Oke guys, balik lagi di channel saya. Jadi kali ini saya akan mengeksplor tempat yang dulu jadi tempat wisata, sekarang menjadi tempat terbengkalai. Ai ieu teh mana wae? Mana wae. Mun si lampu teh jadi sabaraji. Siap goblok serah tuh. Nah guys, itu adalah persiapan tim kami sebelum mengeksplor ke tempat Lembah Panjamben. Nah di sini kami bersama rekan tim akan mempersiapkan semua dan kesiapan masing-masing dari tim kami guys. Dan saksikan terus ini kisah kami dan inilah konten kami, yaitu eksplor ke tempat-tempat wisata yang ada di Kota Banjar guys. Jangan lupa tonton terus sampai habis, saksikan terus ya, jangan lupa like, follow, komen, dan share. Nah, kalian penasaran kan dengan konten kali ini? Hari ini adalah hari Kamis malam Sabtu. Yuk. Oke guys, balik lagi di channel saya. Jadi kali ini saya akan mengeksplor kembali ya. Ini di situs Lembah Panjamben. Nah, di sini dulu tempat wisata yang aktif, terpopuler Di Kota Banjar. Ya, di Kota Banjar. Dan sekarang ini menjadi tempat wisata yang terbengkalai di Kota Banjar guys. Nah, kali ini kita bersama rekan-rekan tim akan mengeksplor lagi tempat-tempat yang ada di Panjamben ini. Penasaran dengan kisah selanjutnya atau part selanjutnya? Saksikan terus di channel ini. Jangan lupa like, comment, subscribe ya guys, dan juga jangan lupa share. Oke. Mantap guys. Jarak halus. Cuman mundur. Oke, kami akan explore ya ke dalam. Entah kenapa Lembah Jamben ini bisa terbengkalai. Yang dulunya itu memang sangat ramai pengunjung ya. Cuman sekarang udah terbengkalai, bangunan-bangunannya udah pada lapuk ya. Dan gak ada pengunjung sama sekalipun yang masuk ke sini sekarang ditutup. Tapi maaf nih ya, sebelumnya teh pernah ini enggak kayak ngedengar ada rumor-rumor apa gitu? Saya kurang tahu ya, kurang tahu kalau masalah itu, entah dikorup atau gimana ya, nggak tahu sih. Yang penting tempat ini lumayan ekstrim ya, lumayan wah gitu kan, dari bangunan-bangunnya yang tadinya kokoh tapi sekarang udah lapuk, udah terbungkus sama rumput-rumput. Kita lihat aja di dalam, siapa tahu ada sesuatu yang Baru. ya, yang ada apa, penghuninya gitu kan. Oke. Dan kebetulan teh apa ya? Saya teh ngedengar kalau di sini tuh deket ini ya. Maaf, kuburan Cina ya. Oh iya, di bawahnya itu ada kuburan Cina, tepat di bawah lembah ini. Wah, kucing guys. Belum Kucing, juga kita ke atas sudah disambut sama kucing, udah berantem. Kami juga banyakan di sini tuh sama teman-teman. Oke guys, Ya, saya ini juringnya. Fauji yang akan menemani Aopan di explore tempat kali ini. Jangan lupa ya, saksikan terus episode explore kali ini. Dan jangan lupa like, comment, follow, dan share guys. Oke. Let's go. Explore malam ini guys. Lokasinya ada di Lembah Panjamben ya. Dulu jadi ini tempat yang benar-benar sangat ramai pengunjung, tapi entah kenapa tiba-tiba menjadi sepi. Dan apa ya, belum ada hal yang bisa membuat atau menjawab kenapa semua ini terjadi. Makanya telusuri terus kisah kita di sini. Langsung saja, let's go. Nah guys, ini tempat apa sih? Lihat. Iya. Ya, bangunan udah pada rapuh tuh, udah kotor. Lihat nih,
Lampu juga udah ada yang ambil satu. Wah, pencurian ya. Pencurian. Lagi marak pencurian besi, sekarang lampu gue dicuri. Suasana malam ini begitu hening ya. Cuma ada suara jangkrik yang berkumandang. Nah guys, jadi kali ini kita akan mengeksplor atau mereview tempat-tempat yang ada di Lembah Panjamen ini. Terutamanya ini tempat Rekreasi tadi. rekreasi, cek Sunda nama tempat Pangulinan. Pangulinan. Nah, yuk di dia gitu. Oh, ini ada kayak ini ya guys, kayak jembatan gitu, bukan jembatan sih, lebih ke ya sih jembatan sih, cuman jembatan untuk pejalan kaki ya. Nah, cobaan tuh kayak ini ya, cobaan jembatannya masih rapuh atau udah ini? Rapuh. Udah rapuh nggak? Udah rapuh nih, lihat. Nah, Oke guys. tuh lihat. Udah dimakan apa namanya? Rayap. Rayap. Udah dimakan Jadi rayap. dulu itu ini kokoh guys, soalnya dipakai pengunjungnya karena emang udah lama nggak dikunjungi, jadi nggak terawat, jadi terbengkalai seperti ini ya. Lihat warna-warnanya itu udah mulai rusak ya, ditelan oleh usia. What? Apa? Cih, ngeri guys, ada hilet Mana? itu apaan? Oh, itu mah apa? Sikat. Nah, untuk daerah situ ya, jadi di bawah sana itu ada makam Cina guys. Makam Cina itu Tepat di bawah ya seperti apa ya? Di bawah lokasi ini ada pemakaman. Pemakaman Chinese. Oke, nanti kita coba ke sana ya. Coba kita lihat. Agak sedikit rimbun. Ya. Nah guys, jadi ini adalah tempat pertama kita yang kita kunjungi kali ini, dan kita akan eksplor ke tempat-tempat dari tempat apa namanya? Ayunan, jungkit-jungkitan dan lain-lain lah. yang Pokoknya masih banyak ya. Nanti banyak kita yang coba ada di sini terutamanya. telusuri. Ya. Ikuti Nah, terus ikuti kelanjutannya. terus kelanjutannya. Let's go. Gaskeun. Nah guys, ini adalah penampakan jembatan yang ada di Panjamen yang kita tadi shoot dari bawah. Nah ini penampakan dari atasnya guys. Ya. Iqbal, Cobain ini. ini kondisinya sudah rapuh, agak gimana gitu naik ke atasnya, takut. Cobain bisa nggak ke sana? Power power ngabel kerak kan. Susah ya. Power. Sana untuk penampakan Safety aja, guys. safety. Ini juga banyak apa, ini tuh bekas kayak Nah ini adalah bekas kayu-kayu gitu. Nah, tempat duduk itulah. Nah, itu juga di sana tuh. Nih, Nah. teman. Udah bolong guys. Coba bisa nggak ke sana? Masih bisa dilalui nggak? Kuat, sekarang mah kuat kayaknya terus ini. Wih, komeng. Udah rapuh guys. Udah rapuh ya? Nggak bisa ya? Udahlah, kita mundur, jangan dipaksain. Tuh, pak kue naon? Oke, mungkin di sini lumayan itu ya. Lumayan ekstrim. Soalnya di bawah juga ada pemakaman Cina. Kita jangan terlalu berisik, jangan terlalu ganggu, banyak tingkah lah di sini. Yuk kita lanjut. Jadi gimana ini teh kelanjutannya? Ini penelusuran pada malam Jumat ini teh? Oke, jadi ini salah satu bangunan di Lembah Panjamen yang sudah termakan usia. Dan kita kondisinya ya cukup memperhatikan ya. Memprihatinkan. Iya. Padahal dulu sempat ramai.
Itu sekarang ya beginilah kondisinya. Masih kuat guys, masih kuat. Tuh, dengar gak? Nah, itu adalah penampakan suara seperti burung. Suara burung ya. Suara Soalnya kami bertepatan Di jam berapa? Jam malam Jumat, Kamis setengah 12. Jumat. setengah 1. setengah 12 guys. Oh, ya. Setengah 12 malam Jumat. Lumayan Bikin tiris, bulu kuduk ini apa? Bulu kuduk berdiri ya. bulu bitis gitu. Alas ya boy. Lanjut. Nah, itu adalah penelusuran yang kita eksplor. Itu baru juga beberapa, yang lainnya belum diekspor. Nah, kita akan lanjut ke ekspor tempat permainannya. Saksikan terus ya guys. Gas. Suara apa guys? Bentik. Dengaran nggak guys? Ini tadi suara kucing. Ini kebanyakan kucing hitam. Mbak yuk Lihat guys, bulu kuduk guys, lihat. Mantap. Mantap. Guys, padahal ya kalau misalkan dikelola lagi dengan benar, ini bisa di tempat yang bagus untuk malam hari juga. Soalnya apa? Jadi kayak city lightnya Banjar gitu. Kalau di Banjar mah ya, itu di tempatnya itu di Lembah Pajamben. Kalau malam bagus buat lihat city light. Cuman ya karena emang apa ya udah sepi, jadi kurang peminat. Ya, akhirnya terbengkalai. Oke, langsung terus kita nanti akan menelusuri tempat-tempat atau wahana-wahana yang lain. Mau lihat guys, itu kucing, kok hilang? Nah guys, ini kita sedang dengerin suara apa? Burung hantu. Kalau di sini namanya tulang kuiwi. Suaranya tuh lumayan. Bukan gitu lagi. Ada lagi nih satu. Nah, jauh ya, jauh. Nah, itu suaranya. Nah guys, jadi kali ini itu adalah tempat yang tadi pertama kita eksplor. Nah, yang kali ini kita akan mengeksplor tempat yang berbeda lagi nih guys. Nah, kalian penasaran kan di Lembah Pajamen itu ada apa aja? Nah, saksikan terus ya guys. Jangan lupa intinya mah like, comment, dan share intinya. Kita lanjut ke ruangan sebelah situ. Ada dua ruangan nih. Satu ruangan yang dulunya musola, terus satu lagi aula di sini di tengah. Kita coba ke situ dulu ya. Ada WC yang terbengkalai ada di bawah. Lanjut. Nah ya guys, jadi barusan tuh kayak ngedenger burung ya, tapi burungnya tuh kayak apa ya, kayak suaranya tuh kayak cewek ketawa gitu. Burung hantu, katanya burung hantu sih, cuman aku nggak tahu ya apa ya, tapi si A bilang kayak burung hantu katanya. Nah kebetulan juga di sini ya, kita lihat ya, di sini tuh bekas musola atau tempat beribadah umat muslim. Nah ada WC-nya juga, kita coba lihat WC-nya yuk, apakah WC-nya masih bagus atau gimana gitu biasanya. Nah kedengeran nggak guys, kedengeran nggak sebelah sana sih, tapi kita coba ke WC dulu, nanti kita kesana. Oke lanjut. Nah guys, jadi jalannya juga agak ini, kameramen hati-hati ya, jalannya agak apa ya, agak mudun gitu lah, kayak turun gitu. Kita harus turun, coba kesini aja. Oh salah berarti ya. Goblok, nggak kasih tahu dia. Goblok banget. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Miring ngelangku. Ini jadi WC umum yang dipakai sama para pengunjung waktu tempat ini masih populer. Kita coba lihat ya. Nah, itu suaranya
dari kehadiran kita di sini. Tapi kita coba untuk fokus di sini dulu aja. Cuma kalian lihat sini untuk mesinnya sangat-sangat kotor ya. Kebetulan ini juga ada ini. Nah, ini tuh alat untuk apa? Ini kami di 081 untuk suatu SC. Walau promosi. Nah guys, itu adalah tempat-tempat yang ada di Panjamben guys. Udah. Benar-benar kacau ini, kita harus cobain ngejar suara itu ya. Oke, ikuti terus guys. Oke Opan, jadi kali ini kita akan mengenali tempat musola yang dulu pernah dipakai tapi sekarang udah terbengkalai Pan. Terbengkalai. Ruangannya udah empuk sekali tuh lihat. Kita coba lihat ke dalam. Udah. Bismillahirrahmanirrahim. Mama dia pakai sepatu juga soalnya udah kotor ya. Nih lihat. Ini juga masih ada bekas-bekas sholat ya, kayak mukena, sarung, sajadah itu masih ada. Ini udah gak layak sih untuk ditempati untuk beribadah. Lihat atasnya juga udah lapuk, udah kena air hujan, udah pada bolong-bolong kalau kena air hujan. Apalagi di depannya itu ada pohon bambu ya, lumayan. Jurang guys. Jurang ya? Jurang di depannya. Ada berkicot juga. Nih. Sekarang hewan ini yang berpenghuni di tempat ini. Nanti kita lanjut ke aula ya. Ini musolanya udah cukup kotor sekali. Kita lihat di aula gimana kondisi aula yang sekarang. Yang dulunya tuh ramai banget pengunjung. Kita saksikan terus. Lanjut. Ayo. So, ini lumayan. Mana suaranya? Dulunya tempat mainan anak-anak ya, jungkit-jungkit yang dulu sering kepake banget ini, tapi sekarang udah bolai. Apa bolai teh Bang? Ya udah diduain guys. Oh, udah diduain sama si dia. Sama si dia. Nah, lihat. Ini pegangannya baru ada sebelah lagi udah gak ada. Oh, dia ditinggalkan ya, jadi bertepuk sebelah tangan mungkin. Ada yang mau nyobain nggak? Nah, enggak. Saya udah rapuh. Udah rapuh. Demi cinta. Cinta ditolak. Nah, lihat. Ayunannya juga masih bagus ini, masih bagus. Ya, dikarenakan terbuat dari besi. Coba kalau dari kayu, itu udah rusak, ah. Udah rusak itu. Aja. Cukup sekali aja. Soalnya lihat. Nah, udah ipis sih kuris saya koroposnya itu mah. Koropos udah menipis. Cek pada bahasa nama geus teu layak pakai gitu. Geus teu layak dipakaian. Nih lihat. Ini aula ya. Kita lihat ke aula. Kalau aula ini tempatnya ditinggiin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau aula lumayan bersih ya di sini, lumayan bersih. Atapnya juga masih pada bagus. Nah guys, jadi ini adalah tempat aula yang ada di Lembah Panjamben. Dan keadaan di aula di sini seperti yang kita lihat ya. Nah, masih bisa untuk dipakai atau buat neduh-neduh. Yang kalau ada orang yang penasaran ke sini bisa neduh di aula ini. Ya, listrik juga masih ada tuh lihat. Nah, ini keadaan listriknya masih aman, masih bisa dipakai lah. Cuman ini kotor sama anak-anak muda biasanya tuh lihat. Kotor meja juga. Bekas pada nongki.
Ada bekas kopi, kacang. Biasanya sore hari itu di sini tempatnya suka dipakai berpacaran anak-anak muda, orang-orang gimana ya yang nggak tahu tempat aja gitu. Pacaran di tempat-tempat kayak gini, mabuk biasanya. Ini kondisinya. Kapan? Jadi kan kita tujuan eksplor di sini untuk apa? Untuk mengenali apa? Mengenali sebuah situs atau wisata gitu kan. Yang udah yang dulunya rame Yang pengunjung. dulunya ramai pengunjung, sekarang udah terbengkalai. Entah kenapa bisa terbengkalai. Tapi ini cukup lumayan bagus sih tempatnya. Dulu juga saya pernah satu kali ke sini, ke tempat ini, ramai banget, dan sekarang sepi. Ya. Terus juga mau balik yuk. Karena kan keadaan sudah tidak memungkinkan ya, jadi dari beberapa orang kayak udah kurang enak di sini, kurang nyaman. Kita sudahi saja perjalanan kali ini ya karena emang udah tidak memungkinkan, jadi kita harus segera meninggalkan, takutnya yang ada di sini kurang nyaman. Oke, pokoknya kalau kalian suka, kalian like, kalian share, boleh, itu terserah kalian. Tapi satu dari kita, Pantau terus channel ini guys ya. betul guys, di aula ini auranya lumayan gimana ya, panas gitu ya tempat ini. Soalnya juga aula ini paling ujung di tempat ini. Terus juga ada satu jalan lagi ke atas, itu tempat wisata juga, cuman sekarang itu udah di portal sama warga. Soalnya di atas itu lumayan ada jurang juga gitu, jurang yang sangat curam, yang sering juga dipakai anak-anak muda nongkrong di atas. Ada takutnya ada yang tergelincir ke bawah gitu kan, soalnya tinggi banget ini di puncak gitu kan. Jadi di portal sekarang Ayam, ini kan untuk baru diajak dia ka dieu teh wisata anu tim kita diajak. Jadi kesan-kesan itu mah jeung rasana kumaha tadi? kesan dan pesannya ngantuk dan takut guys. Jedag-jedog seret tuh guys. Aduh, kacau, panik sama Iqbal, takut Iqbal nangis. Ya. Jadi kita akan segera mengakhiri videonya guys. Kita akhiri saja sampai sini, kita lanjut besok lagi. Kasihan dia sebelah situ, dilihat dia udah panik. Nah guys, itu adalah explore petualangan kami bersama rekan-rekan tim yang akan mengedukasikan buat kalian untuk mengenali wisata-wisata atau situs-situs tempat yang berada di Kota Banjar guys. Buat kalian jangan lupa ya untuk pantau terus channel ini buat part-part selanjutnya. Buat kalian bisa komen-komen di bawah ya, dengan adanya situs yang belum kami datangi atau belum kami eksplor, bisa komen-komen di bawah. Cukup sekian, terima kasih, bye bye.